Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí beggún bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum na añára incállah yián tíya. Goto háliya ziyán foijjí, yián de asé kessú suwal asali goríbo, bari bari beci lamba no. Iín de asé juab diba, añí tuáñrare galo hoidile incállah tuáñra holom lekí faribá. Yar baade aiyóre yián tíya sai tóile añára read the questions. Foró suwal dinore, suwalore foribá. Give the answers, juab ókkol do, as in 1 and 2. Ek nombor de dui nombor dhikka gorí. Ek nombor de dui nombor suwalor juab zeén gorí diyé, ar inda asé onorattú eén gorí diya foribó hoddé ne. Tóile sai age diyé hoddin keén gorí diyé sai na. Did AA sit in front of the class? AA ye kelasor muúntu boccíl dé né? Sual goijjé dé. Yes, she did. Óiba. Óiba mani óiba kelasor muúntu boccíl dé hoiyé dé riya. Barir mazé juab diyé dé. Ala eggúa juab dera. Did AA go to school by train? AA iskulor mazé rel loiyóre giíl dé né? Juab deriya. No, she did not go to school by train. No, íba iskulor mazé rel loi giíl dé no. She went, íba giíl, to school, iskulor mazé, by bus, bas loiyóre. Tóile engori juab diya foribó añárattú yó. Eçé hoódde, did Jojo sit in front of the class? Jojo kelasor muúntu boccíl dé né? Tóile añára háilla foijjí dé eçé ki hoiyé? Jojo ebbe ficóttu boccíl dé hoiyé no? Tóile ammá ki leká foribó añárattú? No, he did not sit in front of the class. Tóile he sit, he sit en hoiyé dé asé yián diya foribó ya. Eçé dé asé, e class or yián dé asé bata. Tiya. He sat diba dé, he sat at the back of the class. He diyóre sat at the back of the class yián lekí diba ya. Buijjó né? Did the children get to school at 7:30? Fuaindín iskulot foóñssil dé 7:30 bazé né? Añára háilla foijjí dé 8:30 bazé hoiyé. Tóile ammá añárattú juab leká foribó dé. No, they did not get to school at 7:30. Yián lekí baade leká foribó dé. They went, they got diya foribó ammá, went di no faribá. They got to school at 8:30. Ítara iskulor mazé 8:30 bazé foóñsce dé. Did Shosho go back? Shosho wafes giíl to the classroom, classroomor mazé at 10 o'clock, 10ta bazé né? Ebbe dé Shosho bolla. Did Shosho go back to the classroom? Shosho classroomor mazé wafes giíl dé at 10 o'clock, 10ta bazé né? Uçé kéla dé maçót giíl goi dé. Entu Jojo loiyóre AA loi agiyé goi, Shosho tágil goi dé. Tóile ki diya foribó mazé? No, he did not go back to the classroom at 10 o'clock. En hoiyóre alaimma diya foribó dé, he go back to the classroom at twenty past ten. Yián lekíba deriya. Did Jojo go home at 12:30? Jojo 12:30 bazé górot giíl dé né? No, he did not diba. Doten said, Dotene hoil, please sit down, meherbani gorí boi zogói. Did the children stand up? Fuain tíya giíl goi néki? Tor mazé Dotene hoil, meherbani gorí boi zogói hoil, te fuain tíya giíl goi néki hoódde. Te no, they did not lekíba. Doten come, Doten aiccé, into the room, rumor mazé. Did Shosho sit down? Shosho boi giíl goi. Doten aiccíl diya dé asé, fuain beggún tíya giíl goi zano né? Tóile no, he did not lekíba. Did the children write in their books? Fuaindíne hítarar boir mazé lekkíl né? Tóile yes, they did. Yes diyóre they did lekíba. Te acá gorí de buzí faijjó. Beci lamba no, ehane buzíle 5 minit no laibo lekíte, foitte eriya. No buzíle ekkán hobba saá foribó deri.